may panabakunan iti may kanwan iti San Bernardo City La Union na mapamuntan ng tuloy nga vaccination iti hampay nakapagbakuna nga taga syudad ti San Fernando. May basa ti report na dito'y city government syudad ti San Fernando nga dagitay mabakunaan dagitay agtawan iti 5 aging ana sa 10 kat 7 naman pay may pagpalit kadakwana nga iti maipay kadakwana nga bakuna kat para ti first dose kasabatan ti second dose ta wampay iti booster nga may paagari iti agtawan iti 5 aging kana sa 10 kat 7 iti pakaiganwatan ti panagbakuna ti bigat mapamutan ti city government kat iti La Union Cultural Institute nga basa mo lang ti syudad iti San Fernando. Kaya may basa ti report nga marugi iti alas 8 idagsapag iti alas 5 ti malam iti panakaiganwat iti panagbakunaan. Duwamot nga klase nga bakuna iti maipay into the bigat pakaraman ito iti Pfizer kasabatan iti Moderna iyaw awis ti city government ti syudad ti San Fernando at iti hampay nga nakapagpabakuna hala nga nagitay agtawan ti 5 aging ganat ti 10 kat 7 no di kat pati panagitay daduma unag tawan ti 10 kat 8 nga agpangatong hampay nakapagpabakuna kat maiyaw awis amin dagitoy nga mapanda ag pabakuna karon na nagitay hampay nakapag first dose tamang stak adati protection da iti virus kontra iti COVID-19 naman pay madawan nga kanagiti maigaganwat nga panagbakunaan iti syudad iti San Fernando kat manmanumutan na dagiti agpababakuna wala pa kanagiti maigaganwat nga bakuna sa barangay kat manmanumutan dagiti panagpabakuna ti kat unatoy may basa iti report kat basit dagdan dagiti hampay nakapagpabakuna iti syudad ti San Fernando wano adado nga amangan dagiti nakapagpabakuna may ikumpara at iti sanpay nakapagpabakuna nga iti may sa dagiti ipapagagat itatati city government nga pabakuna kad dagitay agtawan iti 5 aging ganat ti 10 kat 7 mamamutan ti panangbayabay kadakwada dagiti nanganak kadagitoy iti panagturong da Sanjay Vaccination Center iti La Union Cultural Institute. Ito ni Bombo Daniel Azabal, Pagsababansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa La Union. Basta Radyo, Bombo.